Omong'ero tetigiri magega abwasa omugavana bwe county eyo Amos Kimwomi Nyaribo gakora abaraibande na boiga abananchi asogochengera omuyego Madaraka Day ase egeti Kiamanga Stadium okwana chinga kyecho Nyaribo nigateona nachikoikerania chira abete gakuriera abananchi anena sensemo yobochenu chipara amone chisemi asbo igateru negeti Kiamanga ngechigonchoreria erieta kuhakikisha ya kwamba eirana arwete asingurusha Nyasaye ningikirani nongo kuna bige mama tena promises scholarship so far nimbwata abana 450 kureme cheme taka kile award ngoso miboza pamoja na family. We got a form 4 after 2 years. Nimbena abane rumoja na zaidi tawasa wabikiagara education is the best equalizer. Chinya letari mtu abekari jikoriko uko FIF Facility Improvement Fund. Eliye mineti chibeze chimogwaka na amanga yomokola chitumia baibule chiatume kamanga yabito bikoma marioga ya makama kene chiyoza bitominde mochumotumbi kombo nilo chikobora lakini nimbe komenta mariogo naende bona yocha kele wiki ujobati marioga na hivi nimbe kama mariogo abantu bose batora bizene ibara ngeko ya okorikira cyano asetira ebya nimate ngaka ya mangaga ya nora ya contract ya lego ya wate shida akiwa ngo wachwe baraka in the next 6 months we can go to them amara na mache alibate ona water Ingama ngate wanji zongoza to. Mumatenera ya se approved school. Yendenera geta. Amagana geta yo ngati. Eba hefte mo, ekona ndima mo. Kibase ko